Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Со Ожанера Малсаги, ваша ва Саварбик. Эггара хьалха сан безам бара вай чубехкабохку нахе хьал шуна дӀадовзийта. Вайна ма-хаъара, лаьцна 2 шо ах шо даьлла, 219-чу шеран 3-чу апреле Ахьмад Барахоев, Барах Чемурзиев, Бахьаудин Повтиев, уьш лаьцнара, цул тӀаьхьа 19-чу апреле Малсаг лаьцнара. 2 шо ах шо даьлла уьш лаьцна чубахка. ХӀинца укх ханна дӀайодуш суд ю. Суд дӀайолаелла ноябрь беттан дӀадаханчу шарахь. Хьалхара бархӀ беттахь оцу чубехкабохку наха цара даьтта аьлла хеташ долу хӀума дӀачӀогӀа а даь, ши кухарг йоцуш, Ӏадал гӀерташ йолу оха вай, эрсий меттала олу цунах сторона обвинения, уьш бу прокуроры, следователи. Цара бархӀ беттахь болх баьб, даггара шайн башха дар де гӀерташ, царна Ӏадилла статьяш дӀачӀогӀа а яь, уьш ца кӀалхарбар болуш, болх беш. Царна Ӏадихка статьяш юьйцург ю вай. Эггара хьалха царна Ӏадилла статья ю 318-я, часть 2 яхар. Оцу статьяс йоху, агӀара вӀашагӀъелла тоба йоху, Ӏаьдало болх лойша дуьхьал ерг йолуш. Эрсий меттала аьлча, организация противодействия представителям власти. Иза цу статьяга хан яла йиш я, эггара кӀезигагӀа дӀаволавенна 10 шо кхаччалц. Оцу статья цу чубохкучу ворхӀ сага, хӀинца Ӏадкхийта Погорнаькъан Ахьмада, царна иза применить де гӀерташ статья ю иза. Даггара царна иза Ӏадилла гӀерташ йолу сторонас, цу прокурору, следователю, шайн хӀума, шайн вӀаштӀехь дар даьтта, дуьхьале хӀумаш яр, озар вай Ӏаьдал меттахь а даьккха, цигачу метте Ӏахайна безам болуш, иштта уьйлаш яра ахьа аьлла. Цу тӀе гӀолла да иза хьалаьцна, иза Ӏадъоттаде гӀерташ. Кхин а я цара ложкъа а баь, тешаш бу. Уьш хьан бӀаьргбайташ бац, цара къамел дечу хенахь, цара оз хуьйцуш. Цара баь латкъам а дӀачӀогӀа а баь, иза Ӏадбала гӀерташ. ТӀаккха цу хенахь митинг хилча хенахь, вай телевидение хьажаш митинг хилча хенахь, цига лозабаь, зулам хинна росгвардейцаш бу. Цара баь латкъам а дӀачӀогӀа а баь, царна Ӏадбала гӀерташ. Иштта болх баьб бархӀ беттахь. ХӀинца со дукха йолчу цара беш боху, судо беш боху болхе, цигача дакъалаца хано дӀачуваха, цигача вагӀа иштта аьтту болуш. КӀира шинара дийнахье, кхаьра дийнахье судо болх бо. Дукха йо, цигача хан, цу судо болх бечу хан, цигача хан ву со цкъаза кӀира юкъе долуш, цкъаза каждый кӀира, массо а кӀира. Аз кхетадаьчо, аз ладийгӀачо, царна иза Ӏаддала возможность йоцуш санна хета суна. ХӀунда аьлча, цара цу тӀе яздаьр фуд, шоашта хетар ду цара яздаьр. Цу дац де хьал, у саго яра даьдар, у метте даьдар у, яха яр, иза бӀаьргдайна со а ву, кхин а нах а бу яхаш. Иштта дӀачӀогӀа а даь шуька йоцуш хӀума дац цига. Иза лачкъа баь, бӀаьрг ца байташ, оз хуьйцуш бу, тешаш. Цара баь латкъам а иштта шуька йоцуш, дӀачӀогӀа а даь, хьал у яра дар, у яра яздаьдар, у яра аьннадар аьлла. Ткъа со иза тешаме дӀаала йиш йолуш ву, цу хана дара яра, иза хаа яра иза, кхин нах бара аьлла, дӀачӀогӀа а даь, иза доцуш ду. КхоалгӀа бараш вай росгвардейцаш, кӀезиг лоза а баь, зулам хинна. Цара тхуна лозабе ерш, хьал цу нахо вале, кегий нах, дӀагӀо, дӀалозабе, аьлла, нах хьалхадохуш, нах хьал яра вар, я сибат долуш вар, яра вар, аьлла, дӀачӀогӀа а даь, иза хӀума дац. ТӀаккха иштта кхочуш хилча, дӀачӀогӀа а даь, тешаме долуш долу хӀума ца хилча, иза статья Ахьа йохуш яц. Ас кхетачо. ШолгӀа йолу статья я, эрсий меттала аьлча, создание некоммерческой организации, иза кӀезиг тухучу ханах кӀезиг атта я, важа хьалхара лаьрраш дуьйна, иза морг я, цунна таро хета суна. КхоалгӀа йолу статья я, эггара хала яра, Ӏедало эггара муха лорур ю иза. Эрсий меттала аьлча, создание экстремистской организации или создание экстремистского сообщества. Хьан йоху Совет тейпов ингушского народа. Иза экстремистское сообщество я. Вай мехкара Министерство юстиции ши шо хьалха иза Совет тейпов ингушского народа экстремистский аьлла решение я, дӀакъовла еза аьлла. Цул тӀаьхьа иза Верховный суд Ингушетии, Конституционный суд, Верховный суд России, хӀинца Европейский суд дӀакхаьчча, болх дӀаболийра бацийча. Иза дӀакъайлашал хан тӀаьхьа а дуьйна, хьан яй Совет тейпов Республики Ингушетия. Цигача баха нах ба, хьалха цигача ханнаш нах ба, укхаза хьакхаьчча, болх хьалха санна цигача дӀабодуш ба. Иза Совет тейпов ингушского народа экстремистский яле, иза Ӏедална дуьхьал еш, Ӏедална духадехийташ организаци хила езаш. Вай ма-харра, вай хьахам вай керта мехкан куьйгалхо Мухьаммад-Али Калиматов, цига Совете боккха бараш, куьйгалхош хьатӀабехаш, ал, вай мехка я мо иштта хатар, я мо проблемаш я, ор новкъостал дар я, яра цхьана болх бе баро яхар. Иштта цкъа шозза вӀашагӀкхийтта. ХӀинца дукха йоцуш, цхьа цӀе долуш, Эшингурт, Магасе юкъе говрашка метте, боккха, Совете боккха бараш, Ӏоховш баьлла царна тӀешка Ӏохайна йогӀун. Иза цхьана дӀадехьара цо. Иза цо де дацара, иза организаци экстремистский яларе. Цунна иза де йиш яцара. Цо иза дечу дуьхьал да, вай Россин паччахьо иза мега-мега ду дара. Суна хетачохь, хӀинца суна дайначохь, цу прокурор, следователь, цара беа болх, царна хетар цига хьахана дац. Цу чубохку бош наха, валла ши куй йоцуш, царна Ӏадехкаш статьяш Ӏадилла йиш я, агӀарна Ӏаддала гӀерташ долу хӀума агӀар дан а даьтта, валла ши куй яц, тешаш бу аьлла, иза дӀачӀогӀа а даь, Ӏаватта даь, меттиг яц цига. Иза меттиг йоцуш хилча, иза статьяш юха езаш ю. Цара дера мара царна Ӏаддалла доцуш болх беш бу вай болх бар. Цара олу адвокаташ. Цара болх бу уже кхоалгӀа бутт бу. Цара дуккха тешаш хьа а бийха, я бозуш бо, я нах бозуш бо, бозуш бо нах муьшта бер, зе зуламе бер, наха пайдане бер, наха зулам деш бер, я. Иштта хаттарш деш, цара я нах, нах зе зуламе бац, наха бовзаш, наха безаш, мехка нах болуш нах бу аьлла, дуккха лоткъамаш баьппа цара. ТӀаккха, да, вай митинг ханчу хана, цигача даьхна кинош, хӀумаш, хьажа, хьалийкъа, цигача бӀаьрг гу боккхийчара хьажал, кегий нах совца, ажа хьан хӀун долу, хьан тӀешка долу, зе зулам хӀун доцуш цара иза дан. Цу ханна вай мехка ханна бакъо ларъеш бо боккха хьаькамаш цара хьабаьхка, яра, я хьалхамаьннаш агӀар де, нах сес ма бора, зе зулам хӀун боцуш, болх ма бора агӀар. Цара лоткъам бана. Цу лоткъамо дикка новкъостал ду чубахка боккхучу наха. Цу вай ларбеш бо, цу хьабеш бо болх де, цара бохуш тайпа ларт дикка бича санна хета суна, кӀезиг цу боккхуча новкъостал хир долуш санна хета суна. Аша болх бо. ХӀинца хьадоагӀача кӀира цу адвокаташа болх дӀакхочуш бу. Уьш кхочуш баьнначул тӀаьхьа дӀайолало эрсий меттала прени. Иза яхьар фуд, цу чубехка бохучу наха шоай къамел да цара. Ткъа цу къамел дийша, цу чубохкачу нахе, цу защита адвокаташи, ТӀаккха прокурор цара а дуьйхьа шайн къамелаш хьан ду цара. ТӀаккха иза къамелаш дерриг а ла а дезий, иза а изий, судья ма вий, судьяна ду цара, судьяна дӀакхетарг волуш, цунна бакъ дар мала ду цунна ховдолуш, массанна болх бу цара. Иза дерриг ладийгӀачул тӀаьхьа судья шен цӀа дӀа чу вахе, цо цхьа соцам бо. Иза вай ноябрь бутт дӀабаллехьа, цо цхьа соцам бен безаш бу. Аз хӀора дӀааьллачохь, суна аша кхо статья, кхо статья йи, эггара тӀаьхьа ерг йира, иштта статья йира. Цунах аса дӀачӀогӀа а де, ши ку йоцуш, дӀачӀогӀа а де, цара къахӀоттаде доцуш санна хета суна, аша кхо статья, вай адвокаташ баь болх кӀезиг юхае, иштта тарлуш санна хета суна. Вай мехкан правительстве къамел лахьа дийца, цхьаболчу наха аьннар. Хьажал, оха вӀашагӀкхийтта, вӀашагӀкхийтта, нах вӀашагӀкхийтта митинг, иза егга, иштта пурам дала меттиг хила мегаш я аьлла. Я къамел до цига вӀашагӀкхийтта хана дуккха нах хьан вӀаша иза де аьлла лаьара дара тхо. Но хӀинца тахана хьакхаьчачохь, иза кхоана, кхоана, кхоана яхаш, оха хьакхаьча, цунах гӀуллакх кхудде аьлла, ши ку я уже. Ца доцуш дерг ду ахьа я къамел. Шуна ма хаьа, цхьа шо хьалха оха кехат яздаьр дара вай правительстве, иштта Магасе Ӏаш водаш, Крупнов памятник лаьцна цхьа меттиг я ца йиш, нах вӀашагӀкхийтта кӀезиг де, вай чубохку наха, я йоӀаш типа, суд хуьлуш, вай мехкан суд хуьлуш, иштта къамел хӀума де дара оха. Цу хана ши де далехь, суна кехат юхадера, вай мехкан чӀогӀа хала лазар дан ковид. Нах вӀашагӀкхийтича царна чӀогӀа хьозам хургба, нах цуьнгаш хургба. ТӀаккха иза хьозам бен йиш мичи, я лазараш дӀадеанчул тӀаьхьа вай иза пурам дала, иштта возможность хила мегаш шуна. Иштта кехат юхаяздаьр дара. Вот цул тӀаьхьа цхьа ши бутт балехь, вай Сипсо-ГӀала стадиона тӀе дуккха нах хьагулбаь, ашараш а лекхаш, цхьаболу нах даже дӀа ца бутуш, иштта шайн цӀий дӀадаьхьира цара. Нах цуьнгаш хургба, хӀума хургба цу хана уже иза дуьйцуш дацара, цунах иза сагатдан бацара. Иштта ду иза. Нах, мехкахой, бахаш болу нах, шайн гӀуллакхах хьан вӀашагӀкхета безам хилча де. Иза бен йиш яц, а хьаькамийн, Ӏедал хьаькамийн, болхлой, иза дӀадахьа безам хуьлий де хьуна. Цара иза дезаш йолуш ду. Иштта хила йиш йолуш дац. Аз ала безам бара сан дукха йолчу, нах вӀашагӀкхийтча со нийса волчу, дукха нах аьлла соьга, оха ламаз мел дечу хана дуӀа ма до оха, царна маршалла ехаш, аша ма хуьлу сан хаа цӀе дӀакхетар. Суна царна дегчуьра баркалла ала лору, я реза хила царна, Дала сий дойла, ала мелехь хила цара аса дер. ДуӀа дар чӀогӀа дика ду, вай мехкан ду дуккха нах, дог цӀена долуш, къинаш а деш доцуш, кӀезиг къинаш а долуш, нах хьакха ду а доцуш. Вот цара деш дуӀа де, чӀогӀа низ болуш, къийна долуш ду. Цара иза дича бакъ а хетар суна. Тхьора аз ма аьлла, вай мехкара правительство боллуш, пурам дан, нах вӀашагӀкхетар митинг хуьлу аьлла ма дарий. Иза пока лежа дӀадаьлла, но суна хӀора кху иза, аз тхьора аьллачу тайпара, ца йогӀуш ю. Тишаме Ӏа чӀогӀа де, царна Ӏаддала доцуш ду хӀума, царна Ӏаддала, иза суд царна йоккха кхаъ теха хуьлий де хьуна, оза мехкара нах а, тхо а, тхуна иза лаа хала хӀутту, нах соцабе геттара хала хӀутту. Иза цунах тӀаьхьа зе зулам дала тарлуш меттиг я иза. Цундела иза Ӏедала дӀахайча бакъ хета суна. Иза дара сан ала безам. Ассаламу алейкум, яххе. Вай дийца доц бехкар Ӏаьдало чубехка бохкуш бан нахах лаьцна йистхила безам бара сан. Иза митингаш мишта эттай, шен мишта хӀума, шен мел дерг, иза долу хӀан ца валийко, хӀума дийцирий вай. Суна бакъдерг аьлча, молла волчу гӀалгӀачун сан новкъа ду, иза нах чубохкуш, хӀана иза цу наха де цхьа зулам долуш, цхьа харцхьама долуш, Ӏаьдала дуьхьал долуш, паччахьа дуьхьал долуш цхьа хӀума дац цара де. Цара нехан, вай къаман, вай мехкан бакъо нийса лелий алар ма хьаькхна, дов дац цара де. Цхьа муха хӀума дац. ТӀаккха е Малсага лаьцна а да ас эггара хьалха, хӀана? Малсага цӀоца сан воша ву, шолгӀа со Малсаг 75-го года денз вузу, студент волчу хана денз. Мишта вузу аьлча, ши хьалаьцна некъ нийса дахьаш, наха юкъе сий долуш. ЛерттӀа шен леладеш догӀу-кх, шина тайпара нах кхетадер доцуш, цӀена леладеш, хьавогӀуш зӀамсаг ву. Тахана иштта, гӀазкхи аьлла аьлча, козлы отпущения аьнна хьабаьб уьш ворхӀ саг. Хьан цӀа кхийтта, Ахьмад ма вий царна Погоров. Ткъа ас кхалсаг кхестий царна Ӏа тӀейига. Цу Евкуров, цу ши помощникаш дийцар къамел вайн баьза хазма гӀазали. ЧӀогӀа харцо ю царца лаьцар. Цундуьхьа суна лур ала, обратиться я хочу, гӀазкхи аьлла аьлча, ну, к судье, кто будет выносить или кто там, коллеги судей, кто будет выносить решение по этому делу окончательно. Свободу этим людям, которые не являются преступниками и ничего преступного, которые не совершали. Цундуьхьа вай мехка мел болуш бу нах, цхьана тайпара, цхьацца гаргало доцуш вай нах хӀу бац. ТӀаккха вай общий гӀуллакха этта нах ма бий уьш, цара цхьа гӀазкхи аьлла, я цхьа шкурный вопрос, я шена хуьлуш пайда, я хӀума дац, аса массане а ца чу мел бохча, иза Барахой Ахьмад, Чемурзиев Барах, цуьнца мел бо, иза Мальсагов Муса, дика нах те бу уьш. Аз доккхал дер ду, уьш мел болуш бу гӀалгӀай вай некъе уьш хилар. Вай къаман болуш, эсала боцуш цхьа хӀуман, юхабаб боцуш, грамотный болуш, шайн гӀуллакх дӀахьош бу нах. Цундуьхьа вай массаберга выразить деза, суд вынести де бохуш наха, что къамо поддерживать деза царна. Я имею в виду вот это судебные преследования вот этих людей. Иза агӀо лов суна чӀогӀа. Свободу этим политическим заключённым. Салам алейкум, мехкахой. Хьан чӀогӀа суна юхе вагӀа волу дийхьана, вовшаш ма аллара, Новсаварбик ма аллара. Иза применять йий гӀерташ йолу статьяш дийхьа нийса ца хилар а, у мехка бахаш болу гӀалгӀай бехьаш къонахашна къовсуш дар цкъа а ду. Нийса доцу. Уьш чу бехка бохкуш болу бо дийхьана, гӀалгӀай дийхьана, яхь йолуш къонахий бан. ТӀаккха дийхьана, царна судамаш йича, ца догӀура царна Ӏаддалча, иза мел болуш дийхьа, мехкана Ӏоткъам болуш. ЧӀогӀа дийхьа, цунах дийхьана, тӀаьхьа хана йоӀахалла, цунах зулам хьадала а тарлуш, хӀума дан. Вайна дийхьана, вай мехко, хӀанз тхога ладугӀучаьрга яхаш. Вай массаварг, вайна массанена а дийхьана, хала долуш, чу воккхуш. Некъ а долуш дийхьана, хьадогӀуш дан. ХӀара рузбане царна дийхьана, мехко дийхьана, дуӀа до, уьш дийхьана, шайн цӀенах тухур, шайн дезалах тухур, дезаш, гӀалгӀай къам дан, тӀаккха дийхьана, къаман дуьхьал баьлла, чу бохкуш болчу наха, ца догӀуш, статья применять деш, уьш чу бохкур, суна сайн догӀуш даьхна, суна чӀогӀа харцахь хеташ дан. Дела реза хуьлда ладугӀурах. Ассаламу алейкум, мехкахой. Дала беркате хуьлда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Цхьацца дог лозуш, цхьацца хӀума дага долуш, вӀашагӀбетта бу кхин нах. Ер вӀашагӀкхетар дац, ер гӀалгӀай мохк даим иза дуьсур ма хӀума дерг бац вӀашагӀкхетарш. Юзучу, йогӀучу, валлачу, ваьнначу. Тахана окончательно Заварбика тӀе суд хилийча, цара хӀинца пренеш дӀаяьлча. Укх гӀалгӀай мехкан дий хьона, дехар де дезаш дацар из, хӀана аьлча деха дезаш дац из, масса берригаш шаьш ховш ба, дог лазаш ба. ХӀаьта а, дуӀаш деш а, АллахӀа йоах, согара деха. Аз жоп лургда шоана. Тахана цхьан саго дехача, укх чу мел вагӀачо амин аьлча, из амин да йоах дош. Жоп дала, Дала жоп дала гаргадолуш. Амин, из цхьа дош. Укх юкъе вагӀача цхьанне амин аьлча, из Дала хьалийчича, Дала жоп луш да. ТӀаккха укх мехкан дий хьона дехар дара са, маьждигашка, маслахьа, цу вай дийца бохкучу наха, вай ба уьш. ГӀалгӀай кӀантий ба уьш чу бохкуш. Мехкан къонахий ба. Эггара хала дар кхалсаг чу йолуш. Дала ший дий хьона цу балехь бохалба уьш. Амин. Амин. Вай Деле деха деза, дуӀаш де деза, бехаш. Тахана уьш къонахий бар аьлча, тахана цара дай, цара овлиг Ӏашкхийдича, цӀераш йохуш, дай болуш, къонахий болуш, цара дай хиннаб. БӀаьрхочун вара, малсаги вара, уьш дӀатахкача, тӀаккха уьш тахана къаман къонахий бу уьш, алахь а, къаман. Къаман бийцаре тахана укх мехка латтар латтадац. Ер Дала тӀера цхьа гӀо да, из гӀо да Дала ший пурбанца царна дий хьона дӀанийсдер да. Дала ший барт цхьаъ болба вай. Амин. Дала дий хьона дикадар долба вай. Амин. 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 Маьрша Ӏалда шо. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Дала дика хетар долда вайн. Тахана тхо укхаза гулдалар вай дийца бохку вежарий гӀуллакха, хӀинца ноябрь бетта хила езаш суд де, ши шо ах шо даьннад вай вежарий цига набахте бохку. Сан фаал безам бар дукха дийцад укхаза, таханарчу дийнахь вай хьаькамаш ба яхачара наха хаьтта хӀума доцуш, лаьтта дӀалой. Шайн безам бар цара леладой, тӀаккха цхьаккха бакъо йоцуш ду-кх вай тахана. Тахана лийца бохку нах чӀогӀа лорлуш бара митинга, цамогаш гӀуллакха. Арахьарниг цхьацца кара ма богӀий Ӏаьдала, цу юкъе болу цхьа тиша болх хьабе, цудухьа малсаг шен чӀогӀа лорлуш вара цу гӀуллакха. Но таханарчу дийнахь вай дӀаваха хьаькам вай Дела мостагӀа. Цо наха хаьтта хӀума доцуш, ваха а ваха, офаш а бувцуш, цига дий хьона нах курзам баьрниг сепсагӀалата, цига хьажа боккхуш некъ мара бац, цига цхьаккха хӀума дац, хьалуш лаьтта дац яхаш, иза къамел деш, тийша болх хьа а баь, иза лаьтта дӀаденнад. Иза лаьтта дӀаденначул тӀаьхьа гӀайттаб нах. МаллагӀа шох наха, нах ца хеташ дий хьона, хӀинца цхьа саг ву. Иза воккха ший хьаькам лаьрхӀа, сайн безам бар хьадергда аз укх мехкан яхаш дий. Цо иза гӀуллакх бен. ТӀаккха иза нийса хӀума дац. Тахана демократическое государство яхаш ма йий вай на бумаге. ТӀаккха вай иштта дале, таханарчу дийнахь конституци вай яле, ерриг структуры власти вай хилча, малагӀа бакъо е наха, лаьтта дӀаделлача арабовла еш еций. Кхидола хӀума дича, Пригородный район аз ювца а ювцац дий хьона, гӀалгӀай цӀераш йолуш дий хьона, дукха Ӏазап а эза, вай дукха дай байна, Сибре хьабахта, цӀа баьхкачул тӀаьхьа, шайн цӀагӀа чу ца ботуш дий, толаш а йохуш дий хьона, цига баьхка, дукха хало лайний вай а дагӀар. Валла я Ӏазап вай чекхдолуш дац. Цхьабола нах нийслу вай мехка, ай, лаьтта ма бий, хӀу де волу хьо цох? Ай, вай довш ма латта вай иза лаьтта бахьанца. Вай довш. ТӀаккха дӀа а вахий, хьан харцо хьан ю вай, уьш шайн гӀуллакха лелаш бай, хьан вай тахана боху вежарий яхха аса набахте. Шайн гӀуллакха лелаш бай, шайн аьтто болуш, ай, тахана, да, хьаькамаш баха гӀерте, хьаькам водуш ву саг-м Ӏаьдала дуьхьал ваьлла водац. Вай мича дайна Ӏаьдала дуьхьал ваьлла, дий хьона хьаькам водуш саг. Мишта воду вайна ха ма хой. ТӀаккха тахана вай мехкан куьйгалхочуьнга, вай мехкан хьаькамашка, российский хьаькамашка, правосудиега ала безам бара сан тахана. боккъала а дий хьона законах дахийта и тхан къам. ВаллахӀи, и хало дӀайоьллуш ма чий тхан мехкара. Харцо ма лелий. ХӀинца суд а, тахана хӀуггал суд а яхар аз, боккъала дий хьона, шайн дийша-дийша, тахана, ла, медикаш санна, ца медикаш олу дий хьона, клятва Гиппократа аьлла, ас санна, бӀаьргаш душ тӀе дий хьона, нийсо ма чаккхайка йоцурш, хьана гуна дуций, иштта ший цхьа дий хьона, клятва еннаш санна нах ма дий шо. Цудухьа я хотел бы, чтобы вы справедливый суд вынесли. Таханаш дийнахь ца лаьцна боху нах, эггара дукха царна йогӀуш яра, царна ахчаца цхьа штраф тухур ма, Дала хьакъалла царна хьан дагӀацара. ТӀаккха штрафаш бийттайий царна дуккха. Цудухьа мехкахоша, хьан дукхачаьрга яххаза, цхьамма ца кхеташ бу цхьацца нах. Цудухьа хаа беза болчун хамахой бахадара, харцдара. Аса хьан кхеташ баа хезаш вайн мехкахоша долуш ду тахана хьан. ТӀаккха цхьа хьан ду под домашний арест олуш. Под домашний арест хьахуш дийш ву а, уьш бовдуг ба, цара нахаца царна геттара нах гӀовттаб ба, доккха хьан дедда яхаш. Уьш хьамаш дуц. Ши шо ахча даьнна тахана уьш лаьцна боху. Ши шо ахча яра йоккха хьан вайна гама гой, хьан Россия тахана яххаза. Нах боабей, машенаш тӀеийттий, дӀа а дий хьона, бал бохкаш бохкий нах боабей, 100 рублей цаьрга хьа а даьккхий. Уьш хьамаш долуш а яххаза, бӀаьраш нах тахана цара мехкараш, къуьнгаш, цара леладеш ду хьан гама гой вай. Дуккха нах боабе нах, уьш санна, хьан ца хьисапе уьш дӀатӀабига дий хьона, иззал чӀогӀа кхераме нах а бе ахаре. ДӀаоттаьрга гӀуллакх. ВаллахӀи, кӀезиг дуккха, кхо класс образование йолчунна, кхо долчунна кхин тахана и латташ йоккха харцо яр. Цудухьа вай бусалба вежарий тахана цӀийнах кхийтича, царна дий хьона, йогӀуш тайпара суд чекхъяьллаш баа хетар суна. Цудухьа мехкахой дӀакхетар долу жагӀарца. Масте. Баркалла шун Делан салам.